Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, para los que no me conocen, yo soy Mabel Valeria Buitrago y pues el día de hoy les voy a mostrar mi colección de slimes. Sí. Bueno, les digo, yo no tengo muchos como otros youtubers slimes. Ya pronto haré más slime, se los mostraré y haremos mezclando mi colección de slime. Y pues, como pueden ver acá atrás, ya armamos el arbolito de Navidad. Comenten aquí abajito si ustedes ya lo armaron. Así que vamos a comenzar. Bueno, pues aquí ya estamos. Ay, esperen, para que puedan ver bien el slime. Bueno, pues estos son mis slimes. Bueno, pues les dije que no tenía muchos, pero bueno, pues vamos a comenzar. Comencemos con este que es uno de mis favoritos. Es un verde y tiene glitter dorada con plateada. No se nota mucho. Bueno, este me encanta por su color. Es un color súper claro. Este es, o sea, y también el verde es uno de mis colores favoritos. A veces es crunchy. A ver si pues me sale una burbuja de las grandes. Si vieron, oh my gosh. Y vayan comentando aquí abajito cuál es su favorito por categorías. O sea, cuál es el más estirable, cuál es el más crunchy, cuál es el más cuál es el que les gustó más. Este es el número 1. No sé si escuchan bien lo crunchy que es, porque al frente donde yo vivo están construyendo un edificio. Y pues vamos con el segundo. Bueno, pues el segundo vamos con este, que es un moradito, súper bonito. No todos mis slimes son muy grandes. Ok. Lo hice una burbuja grande. Este tiene glitter de varios colores. Ahí este sí se nota. Tiene morado, azul, verde. ¿Qué otro color tiene? Rojo. Y ya eso. Dorado, plateado. Bueno, este es el segundo slime. Vamos a meter aquí y vamos por el tercero. Vamos con este, que es un color súper bonito, tiene bolitas. Es como un color salmón. Bueno, es como un color naranja, no tan naranja, pero sí es como de ese color. Comenta aquí abajito si tú has hecho slime o has tocado slime. Bueno, como pueden ver, le puse cuadritos de pitillo. Para los que no saben qué es pitillo, es como para tomar jugo. No sé cómo le llaman en sus países. Me encanta este color también. No sé si se escucha lo crunchy. Porque los que tienen bolitas me dijeron que es super crunchy y es crunchy. Aunque también los crunchy son los que tienen harta crema de afeitar.
Ok, se esparció todo por todos lados. Una caquita. Bueno, y pues a veces cuando tú lo metes aquí, hace como ruidos. No hizo muchos, pero ya los próximos que se vienen sí tienen. Vamos con uno pequeño. No tan pequeño, pero sí es pequeño. Este es un amarillo. Tiene hartas bolitas. Pues este es. La verdad es como un amarillo muy llamativo. Y pues queda bien con las pepitas de varios colores, pero ya no se nota mucho. Ok, este es el cuarto, por cierto. A ver si hace ruidos extraños. A ver. ¿Sí escucharon? Bueno, ya no quiso más. Vamos por el quinto. Vamos con uno de estos. Este es blanco. Totalmente blanco. La verdad yo tenía hartos, pero algunos se me secaron, se me vuelven duros y pues a medida voy haciendo más slime. Y pues a veces este era un slime grande, pero cogí pedacitos y los regalé o los mezclé con otros slimes o saqué pedazos y les eché color. Este sí es medio crunchy. Ok, no hizo una bomba. Vamos por el sexto. Sí, así. Bueno, vamos con este. Otro de Play-Doh. Este es un moradito súper bonito. Y este tiene como, ¿qué les digo? Tiene como accesorios, bueno, en fin. Tiene un ojito. Tiene esta cosita redondita. Es como una perla, bueno, no es literal una perla moradita. Pero bueno. Tiene otro mini ojo. Este es súper bonito. Es otra perla transparente, súper como tiene curvas. Tiene bolitas de icopor. Este sí es crunchy. A ver si hace ruidos. Ay, se me olvidó. Y este también tiene este. Es como otra perlita. Ay. A ver. Vamos a meterla. Bueno, vamos por el séptimo. A ver cómo digo. Así. A la luz. Vamos por este. Este es otro morado. Este era totalmente blanco, pero ayer le eché polvitos que es de color
Este es amarillo y este es rosado. Me falta comprar más, ¿sí? Miren lo que tengo, también tengo un ojo. Tengo aquí esta Shakira. O sea, la vamos a poner. Pongámosle el ojo. Aquí está el ojo. Quitamos el ojo. El ojo tiene relleno morado. Bueno. Ok. Este sí es crunchy, ¿sí lo escucharon? Me cayó la tapa. Bueno, ya no quiere ser crunchy. Pero vamos hasta que nos salga una bola. Ok. Este es el séptimo. Vamos con el octavo, que es este. Ignoren los envases, son un poco de super locos. No tenía más. Este también es morado. La mayoría son morados. Bueno, en fin. Me encanta. Este lo hice con muchos ingredientes. Tiene champú, tiene crema de dientes, tiene agua, tiene glitter. Para darle color le eché un labial líquido, brillitos. ¿Qué más tiene? La verdad ya no me acuerdo mucho. Vamos por este. Este tiene aquí. Este es azul, por la tapita lo puse así. Este también tiene bolitas. O sea, miren que, o sea, es algo raro que arriba están las bolitas y abajo está solo el slime. Súper raro. Bueno. Una caca, a ver si me sale. Ya vamos con los más pequeñitos. ¿Qué son? Son estos dos. Bueno, este también es morado, como pueden ver. Okay. Les digo algo. Todos los slimes que tengo los hice yo. No vayan a creer que yo los compré, que me los regalaron, no. No es tan crunchy. Ok, ¿escucharon eso? Bueno, y vamos con el más pequeñito, que es un verde. Oh, tiene bolitas también. Bien. Parece una tortita.
Bueno, estos fueron mis slimes. Bueno amigos, espero que les haya gustado mucho este video. No olviden darle like, manito arriba, suscribirse aquí abajito en el botón que dice suscribirse, darle a la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos y hasta la próxima. Algo amiguitos, después de este video vamos a hacer como la segunda parte que va a ser mezclando mis slimes. La verdad estoy indecisa si mezclarlos. ¿Ustedes qué dicen? Bueno, la verdad, pues ya lo verán en el próximo video si me decidí o no me decidí. O sea, si no lo hago, tienen que darle muchos likes. Y pues hasta el próximo video. Bye.